Ég heiti Thelma Rakel Ottesen og ég 16 ára. Ég heiti Jóhanna Ósk, 19 ára. Ég heiti Guðjón og ég 16 ára. Ég heiti Sigurður Elín og ég 16 ára, verð 17. Ég heiti Tómas Andri Jörgensson, ég 18 ára. Og ætlaðu þú að kjósa? Já, það var planið. Ertu búinn að ákveða hvað ætlar að kjósa? Já. Ætlar þú að kjósa í alþingiskosningunum? Já. Og ertu búinn að ákveða hvað ætlar að kjósa? Ég er að ákveða með hlið tveggja flokka. Ef að þú værir 18 ára og mætti kjósa, værirðu búinn að ákveða hvað flokka ætlar að kjósa? Hiklaust, ég myndi kjósa Sjálfstæðisflokkinn. Finnst þér pólitík almennt spennandi? Nei, ekki persónulega sko. Pæla ekkert mikið í því. Hún getur verið það, oftast ekki samt. Persónulega, nei. Það er alls ekki spennandi. Hvað er svona mest óspennandi við pólitík? Ég veit það ekki alveg, bara svona, mér finnst ekkert eitthvað áhugavert við hana. Ég er mjög mikið áhuga pólitík, það er mjög áhugavert. Þetta skiptir alla máli líka. Og mikilvægt að kjósa. Mikilvægt að kjósa. Það er alltaf stemming á kjörstað, komið og verið með þann 28. október. Kjörstaðir opna snemma og þeim er lokað seint. Og ef þið eru ekki heima á kjördag, farið þið þá til sýslumanns og notiði atkvæðisréttinn. Hvert og eitt einasta atkvæði hjá okkur skiptir máli. Hæ, ertu komið með kosningarétt? Þá langar mér rosalega til að reka af stað upp úr sófanum. Að þú farir og kveikir á tölvinu og kynnið þar sem flokkarnar hafa upp á að bjóða. Rétturinn þinn er ekki sjálfgefinn og ef þú ætlar að skila auðu þá hefur ekki efna því að rífa kjafti við lélegum úrslitum í kosningum. Þannig að taktu upplýsta ákvörðun og nýttu réttinn. Já, það er mikilvægt að ungt fólk kjósi því að ímyndið ykkur allar þar 20 milljónir sem ekki geta kosið og ég hvet sérstaklega ungar konur til að kjósa. Já. Það er rétt rúmlega 100 ár síðan ungar konur fengu kosningarétt á Íslandi. Þannig. Það eru ungar konur sem munu breyta heiminum. Vilt þú geta haft áhrif meðal annars á heilbrigðismál í landinu, á menntakerfið, samgöngurnar, húsnæðismál? Ef þú vilt hafa þessi áhrif, mættu þá kjörstað 28. október. Þannig getur þú haft áhrif. Það er mikilvægt að nýta kosningaréttin vegna þess að við erum kynslóðin sem munum erfa þetta land og allt sem því fylgir. Því er komin tími til að við tökum okkar framtíð í okkar eigin hendur.